Mat an traoù. Bon, gwall amzer penaos er C'hab Horn met netra ispisial. Gant Leopold 91, un tammig muioc'h. Hag eñ 'barzh e lizher e lavar d'ar familh siwazh ma vijemp en em gavet un devezh a-raok hon dije bet ar prim. Arabat huñvreal n'eo ket ar vartoloded o doa ar prim met ar c'habiten. Da lavaret eo er gompagnunezh bord ul lestr a oa gouest d'ober, ur c'habiten a oa gouest d'ober ur veaj war 90 a c'houneze 500 lur. Ha 100 lur ouzhpenn evit pemp dervezh gounezet. Met an dra-se a chome evel-just 'barzh godell ar c'habiten, evel-just. Met ha penaos ar vartoloded a oa memestra fier lorc'h enno pa oant gouest d'ober ur veaj a-seurt-se. Evit Alfred Beaujeu, paotr Dunkerque, a eo bet stertoc'h an traoù. 103 dervezh. En ur c'houzout, al lestr a oa aet kuit deus Shield e hanternoz Bro-Saoz e oa hiroc'h an hent d'ober met stourmet o deus 'pad pemzektez evit dont a-benn da dremen en tu all d'ar C'hab Horn. Avel avelioù, korventennoù a vez warne. Met ar gwashañ eo ar pezh zo c'hoarvezet gant Auguste Floury. Int-i o deus stourmet e-pad daou viz evit dont a-benn da dremen en tu all d'ar C'hab Horn. Gwall amzer, gouelioù freuget, ret cheñch ar gouelioù, tud gloazet, tud skournet o daouarn peogwir e oa e-kreiz ar goañv. Hag neuze daou viz stourm, en em gavet en tu all a-benn ar fin, un amzer un tammig siouloc'h, ar c'habiten a lavar dezho bon poent en em walc'hiñ ha poent gwalc'hiñ o dilhad peogwir abaoe daou viz n'o doa ket graet, fichamant. Ha d'ar poent-se e kleven trouz, un trouz iskis a-walc'h, hag ar c'habiten a za da welet e penn-adre hag e welan stur ebet ken. Evel-just, ul lestr hep stur n'eo ket posupl. Hag neuze o doa lakaet un nebeud gouelioù evit chom stabil, nompas mont war-raok, nompas mont war-gil, met chom war blas, être à la cape, 'vez lavaret gant re penaos e galleg. Hag ar c'habiten 'neus divizet bezañ ret eo dilezel ar vag. Met ne c'hellomp ket dilezel ar vag sevel 'barzh ar bagoù bihan evit kuitaat al lestr, n'eo ket posupl. Neuze o doa savet bannieloù e penn-uhel ar gwern, ar wern. Diskouez a rin deoc'h penaos ar c'hod da lâret bannieloù a veze implijet rak war al listri-se ne oa ket a radio. Neuze ne oa nemet un doare d'ober evit kaout darempredoù gant al listri all e oa ar bannieloù. Ha pep banniel a dalveze un dra bennak. Neuze ar c'habiten 'noa savet div vanniel a dalveze al lizherennoù N ha C a dalveze en argol emaomp, en arvar emaomp, deuit d'hor sikour. Gwelet o deus listri o tremen, matre n'o deus ket gwelet ar bannieloù, netra. E-pad 13 dervezh o deus gortozet hag a-benn ar fin eo ul lez saoz a yeet war-zu Breizh-Veur, ar Maxwell, en doa gwelet ar bannieloù a oa tosteet hag e oa lavaret ba ya evel-just kemer a raimp ac'hanoc'h e-bourzh al lestr. Digasit boued memestra rak evit dizreiñ daou ekipaj e plas unan n'on dije ket bet boued a-walc'h. Hag evel-se int dizroet hag ar c'habiten a-raok kuitaat al lestr en deus ranket toullañ al lestr evit lakaat al lestr da vont d'ar strad rak leuskel al lestr e-kreiz ar C'hab Horn o pourmen evel-se a vije bet dañjerus-kenañ evit ar re all. Hag ar paourkaezh Auguste Floury, ben evit e veaj kentañ, sañset en doa da vont betek San Francisco, ben dizroet eo da Vreizh-Veur hep gwelet San Francisco. Setu deus petra zo kaoz evit ar bannieloù. Evit ar c'hod, met ar c'hod zo bet ijinet gant ar Saozon hag goude-se eo deuet da vezañ ur c'hod etrebroadel. Met pep banniel a dalveze ul lizherenn resis rak pep lestr en doa ur c'hod gant peder lizherenn. Ha pep porzh a eo peus porzhioù deus ar Chili o doa ivez ur c'hod gant peder lizherenn. Ha goude-se pep banniel ouzhpenn al lizherenn a dalveze un dra bennak all. Lakaomp an hini ruz a dalveze bez' em eus e bourzh va lestr danvez dañjerus, poultr lakaomp. Ha goude-se e veze penaos savet penaos frazennoù m'ho peus c'hoant gant un nebeud bannieloù. Da baotr 'm eus lavaret NC en arvar emaon, aze 'm eus skouerioù all, AM gwallzarvoud. Ezhomm hon eus da gaout ur medisin peotramant SM urzhioù am eus evidoc'h. Ha emaon o vont da zisplegañ deoc'h. Alies a-walc'h al listri a guitae Breizh-Veur ne ouient ket, ar c'habiten ne ouie ket da belec'h e oa da vont. Gouzout a ouie e oa da vont da Vro-Chili met e peseurt porzh ne ouie ket. Hag a-benn ar fin ez eer, ar pezh 'veze lavaret e galleg, ez eo da Valparaiso a ordre, da lavaret eo ez eo betek Valparaiso, e Valparaiso e oa ur semafor hag e c'houlenne gant ar bannieloù e peseurt porzh e oa da vont. Neuze amañ un tamm c'hoari, daoust hag e welit mat al lizherennoù ? Ya, mat a-walc'h. Met ho peus e traoñ ar gartenn em eus lakaet bannieloù a dalv unan eus ar porzhioù eus Bro-Chili e peseurt porzh emaomp o vont ? Krogit gant ar film peogwir ar penn kentañ eo ar memes tra. Ah, klevet 'm eus. Ya, Tocopilla. Da lavaret eo A V C R ma ne fazian ket. Ya, A V C R. Setu. Neuze al lestr en em gave dirak ar semafor. Ar semafor a lavare S M urzhioù 'm eus evidoc'h ha goude-se e penaos e lakaent war-wel peder banniel evit diskouez A V C R da vont da Tocopilla. Hag evit an distro e oa ar memes tra met e Falmouth, da lavaret betek Falmouth e Breizh-Veur hag e Falmouth o doa an urzh da vont n'ouzon ket pe da Dunkerque pe da mont da Hanovre pe n'ouzon ket pelec'h. Ur wech en em gavet e Bro-Chili, porzhioù Bro-Chili, n'int ket porzhioù da vat e gwirionez. Da lavaret eo doare lenn-vor digor-bras war mor Habask, Pasifik, hag gwelet ho peus aze lakaomp war ar poltred e penn uhelañ a-gleiz ne oa ket kaeoù hir a-walc'h. Neuze al listri a ranke chom penaos un tammig pelloc'h, gortoz o zro rak e oa listri all en hor raok evit gellout diskargañ ar varc'hadourezh. Ar veaj evit mont, lavaret 'm eus deoc'h tro tri miz, dizreiñ dre vras ar memes tra, met amzer diskargañ, abalamour da se a-wechoù e tremenen ur miz, daou viz, tri miz evit gellout penaos diskargañ. Ouzhpenn-se a-wechoù o doa da ziskargañ ul lodenn 'barzh ur porzh, ul lodenn 'barzh ur porzh all ha me 'oar-me. Hag evit ober al labour aze e oa ret lakaat penaos ar gaoterioù da vont en-dro evel-just evit kaout ar gwernioù evit sikour gwernioù sammañ evit gellout diskargañ ha kargañ. Met ret e oa neuze pignat tout ar penaos ar glav a oa 'barzh ar c'hal, leuniañ seier, ar seier a veze kaset war an douar gant tud eus Bro-Chili. Ur wech riset ur c'hal e veze netet ar c'hal hag e veze graet ar c'hontrol, e veze kroget da da gargañ an nitrat. Hag aze war ar poltred e-touez penaos ar voused hon eus, re an daou-se a seblant bezañ yaouank-yaouank, met daoust da se kredabl-bras eo an en tu all da bevarzek vloaz hag ma sellit mat o deus o zreid a zo dous du gant ar glav. Hag Leopold a lavar penaos 'barzh e lizher eo bet e oa ul labour start doug-an-dervezh o doa da sevel penaos paneradoù leun a c'hlav, leuniañ ar seier, lakaat ar seier 'barzh bigi bihan da vont betek an douar-bras. Neuze e oa ur pezh mell labour war-bouez ar Sul evel-just aze e oa amzer vak evit ar martoloded. Goude-se evit an nitrat, aze e oa tud eus Chili hag a rae war-dro al labour, da lavaret eo an nitrat a veze kavet, ar pezh 'meus ket lavaret deoc'h e penn-kentañ, e penn-kentañ tout istor ar C'hab Horn evit dizreiñ al listri eus Bro-Frañs lakaomp a garge ar pezh 'vez anvet ar guano, le guano. Ar guano a zo korf laboused-mor a oa war inizi Chiloé, ur bern a oa, hag penaos ar guano-se a oa penaos ludu a-zoare. Met buan a-walc'h eo aet da hesk, ne oa ket ken, ha dre chañs evit Bro-Chili o doa kavet nitrat e dezerzh Atacama. Brezel zo bet zoken etre Bro-Chili, Perou ha Bolivi evit klask lakaat o c'hrabanoù war an nitrat-se. Hag aet e oa ar maout gant tud Chili hag evel-se o doa peadra da penaos Da eskemm ha da gargañ war al listri. Met evit kargañ penaos al listri e oa tud eus Bro-Chili, micherourien eus Bro-Chili, ar re a labour evel-just ar vartoloded a sikoure hein met bez' e oa memestra int-i a ouie penaos ober evit staliañ mat ar seier evit na fiñvfe ket e-pad penaos ar veaj. Just a-raok mont kuit, an nozvezh a-raok ma'z afe kuit ul lestr e save ar vartoloded ur groaz gant gouleier hag a oa un doare da ziskouez skeudenn penaos Kroaz ar Su, la Croix du Sud. Un doare da ziskouez d'an holl listri a oa tro-dro e oant prest da vont kuit. Hag evel-just an holl, an holl vartoloded a oa war al listri all a youc'he hip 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 hourra evit souetiñ chañs vat d'ar re a yae kuit. Gwelet hon eus hein, pe evit Frañs paket 'barzh ar Pampéros pe ar c'hontrol evit al lestr Bretagne hag a zo bet koñfontet penaos er C'hab Horn, sikouret int bet gant tud all. Saozon diouzh un tu, Alamaned diouzh un tu all. Hag ar c'hontrol zo bet graet ivez, da lavaret eo Frañsizien o sikour re all. Memestra e oa an holl a ouie petra a dalveze mont war vor war listri a seurt-se hag penaos evel-just e oa pa oa posupl e oa kenskoazell etre ar vartoloded. Ar veaj evit distreiñ ba eo just ar c'hontrol eus ar pezh emaomp o paouez ober. Ret eo ar C'hab Horn me 'oar.